Kan dinna kan, comme toujours, le même combat. On a fait, yeɛni, ass-agi, une réunion anda nehḍer ɣef kulci. Mais le problème ameqqran mazal ur t-nefri ara, parce que nekkini j'ai exigé, bien sûr, l'augmentation du capital, parce que la société ass-agi teḥwaǧ idrimen bac ad tfonctionner. Nekkni, l'intérêt de la JSK toujours déjà maɛan, nessawal toujours i le public ad iddukel, d-nusa ad neɣleq yiwen, ad nelli yiwen, la lḥaǧa nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥuzat-iyi, mazal-iyi deg wul-iw, amek i ttwafeɣ et tout ça. Ass-agi neqqim-d, yeɛni la JSK ad isemlalen iḍelli, ad isemlalen ass-agi, ma d daɣen nesɛa les problèmes, ass-agi ilaq nekkni ad t-naf, ass-agi est-ce que nezmer nekkni les actionnaires ad nqabel la situation, ad newwet ifassen-nneɣ ɣer lǧib, nezmer ad neǧǧ wiyaḍ nniḍen daɣen ad d-yasen, ad d-yawin un plus, ass-nni la JSK d asawen. Nekk ad d-iniɣ kan yiwen wawal, nniɣ-as i Monsieur Ayt Mouloud, ilaq ad nruḥ vers l'augmentation du capital au plus vite possible, ilaq nekkni les actionnaires-agi, ilaq ad newwet ifassen-nneɣ ɣer lǧib. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Tagi d la solution immédiate i le club. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Le reste, on aimerait bien que wigad akk i d-yekkaten di les réseaux et tout ça, ils vont se réconcilier pour l'intérêt de la JSK. Personnellement, jamais ssawleɣ di la division, toujours qqareɣ-d ṣḥab Tizi Uzzu neɣ ṣḥab Lezzayer. On aimerait bien daɣen prochainement ad yili un changement. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Ad yili un changement di le conseil, neɣ ad yili aṭas n leḥwayeǧ ay améliorer zdat pour l'intérêt de la JSK. Nekkni ma tewwi-aneɣ-d ass-agi, ad nruḥ ad neǧǧ abrid, yenna-t i wiyaḍ, ya xuya, ils sont les bienvenus. Mais nekkini, j'exige une chose devant, nniɣ-t-id irkel, nenna-d au plus vite possible l'augmentation du capital. Ilaq nekkni les actionnaires, nezmer neɣ ur nezmir ara. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Swa nezmer ad neddukel, ad newwet ifassen-nneɣ ɣer lǧib, ad nsali la JSK, mi nezmir ad neǧǧ amkan-nneɣ i wiyaḍ nniḍen. Tamezwarut, la JSK.